aman adoi chan chan, ni ni chou chou nei hi jeh in, chomsa lou hel in, anom le jan khovah kipa le kadoi sak tha le jeh a, kava bi hin lang, tuin ama Pathen Lhagao bolna chang khom in, ahun kape ta tiu. Nilhah pha, damna, bitna eipe Pathen loupina chang hen lang. Kangvai hi, akum chu kahe tapon. KSP a crusade bol khat vei kahung kha in. Hiche lang lampi pa hi chu kache kha be lou, tujan chu kahung ahi. Boi kipat a pat in Kangvai news chu kija, kija, kija jing. Amun ga che lut ding chu kicha mama jing ahi. Iche le kithi le kilom khop ahi. Apil na hi um, angol na hi um. Mi ji jat jat na na um na. Kipa um mama jing, hichong chu eiho hatna hipon, Pathen jal ahi. Igalte uvin igam ho eilahpeh got uvin, tha chai ding eiti jing lai tah uva ahi. Ahung kipatna diu, amana diu hi Kangvai ahi. Hilai a Kangvai a Pathen in na ana toh jeh a chu Lamka sung jouse abon a bit ahi. Hiche jong chu tujan in Kangvai te chunga Pakai min in kipa thu kaphong nom in. Kangvai ana umpi, ana dinpi Pathen jong loupina chang hen lang. Hoipu Pa Monsiem, Evangelist Pa Monsiem, khat hung ding le phante. Hallelujah. Ama hin jan han phone in bol in, frontline a Kangvai a jing le gache te kahung kihou uvin, atin piang katha nom pai jeng in. Hinge iche diu ahi, kati hon in. Hichun kakihou hon tan. Ahile nilhah lang chun phone in bol kit in, Evangelist Seineo gari in che te, ati kit in. Hichun Evangelist Seineo hung ding phante. Evangelist Seineo hi ana damlou taopi, thil anodoh ti ho Pathen in amanchahna ahi. Ama hi Sugnu lang ho ahin. Tuni hin aman agari ahin podoh in, keini agari thao akithun in, gari apodoh in, driver in apang in, inu po kit hon ding ahi. Hichun ama chunga Pakai min in kipa thu kaphong hon in, Pathen ama jong phatthei boh tahen. Evangelist Pa Monsiem pen ahile, akho hi Kamdou veng Tuibung lhang kho ahi, Biphai cham kho na. Kei toh hin kitho ji, crusade camp a kum khat kum ni kitho kahi hon in. Tua jong eiho program jing nilhah chan ache le, akichai chai le, Emmanuel khopi a dam langa crusade kapat pai kit hon ding ahi. Kei jong jan nilhah chun New Lamka a crusade kahin chai in, Lailam veng a loipa Leisan bung a aga bol in, hitia chu kakihou ji hon ahi. Pathen jal in gal ahung kipat ding hin kei jong hi kaboi in. Saikul langa crusade bol a kache chu eihin lap den ahi. Minute 4 bou seh a kasochat ahi. In kaga lhun bu kaneh achat le Tolbung lang aboi pai tan. Kaga ngaito le, Pathen in eingailutna kidang kasah e. Pakai, ipi dinga neihuhdoh ham? Lampi a jong thi jeng thei kahi jing laiya, katin Pathen koma kana taovin. Pathen in nakhut jah in lang taovin ati. Kei jong in chunga kakaldoh jing, kakhut kajah jing, katao jing. Akikap khovah le, katao khovah. Akikap lai jeh, thalgin lai sea chu ina katao tao jeng ahi. Tunin akitao tapoi tina ahipon. Abul lang che dan kahin sei ahi. Chomkhat jouvin galjam ahung um tan. Tuphat nung a Pu Pamol Seng ta kala ho toh Relief Center mun sei 70, 80 lang ahin crusade ban nei chan kahin bol uvin. Hiti chun ahung kichai in, tuhin crusade program ho jong halkhat ahung kiche thei pan in. Ipi jongle tujan phat na Kangvai khosung iga kimu thei nau hi kalung alen hut hut jeng e. Nangho jeh in avel in Pathen kathangvah ahi. Volunteer pasal ho chu achom ahitan, kangaisan chu nungah ho, chapang ho, tehse ho kaga mu chu nom kasah dan chu. Nangho jal in kei jong nom kasah e. Nangho hansanna le nangho dedication nakipehdoh nau pa chu, hichun Pathen in nasatah a na atoh ahi jeh in. Hilanga jong nute an hon ding aphat sea aum thei ho bang, volunteer ho kithopi ding ho bang, Ahilou le volunteer ho bang. Ka gim e ka chol e nga taute, top taute ti um thei lou va. I che jeng pau hi. Kala chu gim a gim jong ana um mai thei. Kala chu pum jao a jao kha nai lou jong um mai thei. Ipi hi jong le chu ho jouse chu Pathen in eipui dan phat khat chu hitin lau hitin. Tujan phat na hi Pathen thu Pathen la kiloikhom dingin Pakai mina kahin tep ahi. Bible chang mun khat hin simin kate. Ephesi bung 6. Chang 13 na bou se hin sim tange. Genesis bung 6 chang 13 na. Hijeh chun nikho phalou ni a nalethuh jou na ding u le, ijakai nabukip soh kei uva, nadindet thei na ding un Pathen galvon chengse pan un. Pathen Bible chang simna Pathen bohpi tahen. Tujan a isei nom chu Pathen galvon. The armor of God. Pathen galvon iti e. Tuni eihon Pathen jal in jon jong naopa lamkai pun hin seitan. Kipat tila sanga chu ivetna hile, athengtheng a sei a chu galvon jong okay thim ahitai. Kipat tila chu akoi akoi umlou, koimacha manchah nei umlou. Amanchah jong umlou, amanchah nei ho jong achang umlou ti ho. Akigong koimacha ki umlou beh ahi. Ahivangin tulang hin Pathen phatthei eiboh uvin, ikihambol uvin. Hapan a ipan uva ahile, kapging thei hamham ichan ham khat chu sustain ihi theina ding hi lampi ahung umdoh tan. Meipum kiti ho, apohging thei kiti ho, ahilou kisat lina thei kiti ho, ikivon theina ho jong chu, eiho dinga chu tahsa chu galvon khat chu ahi nai na. Mihem ihi jeh a chu tahsa galvon jong umlou a hithei lou ahi. Israel ten gal adou uva chu, Pathen in Mose koma hitin asei. Mose, Joshua kouvin lang, sepai ho lhengdoh in lang, galmun langa chun chemjam kichoi in lang galsat in che tauvin. Chule nangma mol chunga kaldoh in lang, nakhut jah in lang tauvin, ati jeh na. Hia chu gal dou ding dan chu ivetna hile, galmun a manchah choi teitei angai in. Hiche manchah choi ho le chun galjona anei theina dinga chu, amanchah choi lou sese, hulai muna gal kon lou sese chu itao kit ngai ahi. Hitobang dan a chu manchah jong, galvon jong abol uva, hilanga atao thei thei atao kit u le, hiche teni chu akigop phat na chu galjona Pathen apeh ahi in, Pathen loupina chang hen lang. Hitoh kilhon chun tujan phat hin, hichea tahsa langa galvon chu chemjam jong hi maithei, meipum meithal, thaovui thaotang jong hi maithei. Ahilou a ipi ham ikivon theina ho, ipi ipi ham ho, duty post ho jong kahi maithei. Ipi chu hijongle, hiche ho jouse chu tahsa galvon ahi jing lai in, tu pettah a igal nei lai tah hin, Pathen galvon jong chu kivon ute, hi tujan a kasei nom ahi na. Tahsa galvon vang ikivon uve. Keng chu jong boot na. Kaka jong chu sepai a tight thim. Sangkhol ho jong. Muffler geiya chu apolte iman u ahitai. Bazar a hui chia le chu ho ngan chu min avon a. Chu ho ngan chu ajoh uva. Hiche ho ngan chu min dukan ho jong akhoh kit ma ahi. Ahijong hiche ho chu ahipon tujan a kasei nom chu. Pathen galvon ti pa hi tujan a isei doh nom ahin. Tuni chun kalunga la khat um, khatvei lampi a chu um ahitan. Kana final lou ahi. Tuni chun kahin final in. Hiche attack jong umlou, imacha jong umlou. Ka khatvei sahna, ka pina patna. Hiche la hi kahin sahdoh kanom in. Ala hi, amasapen hi, Paite pao ahi. A verse masa. A chorus masa hi Thadou Kuki pao ahin. A verse anina chu Vaiphei pao ahin. A chorus athum alina chu Hmar pao ahin. A verse angana chu Zou pao ahin. Achaina pen hi Mizo pao na. La khat kalunga hung kilang ahin. Pathen loupina ding gasah lang kanom in. Song competition jong ahipon. Ala hi Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar. Min tuamtuam a mi kibang. Kuanna kibang, suangtu kibang, kikhenna, kikhen maithei ihilou. Pangkhom utin, kapkhom nuikhom taute. Nang bei a kei ima hilou. Kei bei a nang jong hithei dehlou. Kikhen thei himhim ihipoi. Kikhentelna thimthu nungsun taute, ti ahi. Pankhomna la. Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar, min tuamtuam a mi kibang. Kuanna kibang, suangtu kibang, kikhen maithei hilou. Pangkhom utin, kapkhom nuikhom taute. Nang bei a kei ima hilou. Kei bei a nang jong hithei lou, kikhen thei himhim ihipoi, kikhentelna thimthu nungsun taute. Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar, hepina hui ti lang hen. Ham le pao a kikhenna te, kisan in eigom tau hi. Changkhom ei tau, nang no chun kei kakim thei nom. Kei no chun nang khom kim thei lou, in che thei himhim ei no e, in che derna thimthu maksan ei tiu. Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar, sa le hang, sua le tum a. Eiheina te tangdang nam le, lungkhat tua ihi tahi. Changrual a ngu, chapkhom nuikhom ang che. Itel lou chuan kakim thei lou. Nang bou chuti thou ini si, in chen thei himhim kan isi lou, in chen theina jong jong nung chu nang che. Saki ka kipat sang valin ka la le. Taona, pauchapna hung nei ka. He Pa, tujan phat hin May ni 3 ni a pat a beidong le lungkham le panpi neilou tabanga ka um lai un. Keima ho kikah a kikhentel theina thu le la jouse May 3 in abei jingin Pakai. Ka pangkhom un, ka taokhom un. Ka thikhom un, ka nuikhom un.